Na to jeden dzień po tym úradnym kongresu bychu prejne swobodne voľby za ľudovú komoru a tam sú sa 5 Serbov nuc volili. W tych 3 stronach są byli 5 Serbia zastupeni, te mena są zawiešte w protokolach šućom znate, a ne tam ospytować. Z nimi bychu Mara Michalko, Juri Grus, Tilich, ten kruščanský Ludvík Novák a potom biskupičanská spisovačka. Z najmniejsza by to za nas jeszcze niedobre wukazišće, że jsme mieli krótki grot przez Serbów, którzy się tam volili do tej nowej, swobodnej ludowej komory, gdzie mi Serbie prezydent. A tam je się potem zajęło ten dyskurs o tym przychodzie. Jako prejne smo tam zapodali nasz nacis serbsko zakonia w aprilu 90. A tun je potom ze čišćom tych serbskich zaposlanców prejnym čitaniu šišao do parlamenta a tam są pak ludzi zwieścili, że ma się na tym nacisku jeszcze w obsahowie dziwać, a są tu ten nacisk dali do prawniczego wubierka, żeby się on przedziwał, to jest z pomocą Serbów, a potem w drugim czytaniu wobzamknął, to by ten odpolat. April 90. Ja sam miał potem tę składność, jako przedseda domowiny na tym uradžiwaniu toho prawniczego wubierka podlabić, gdzieś się serbski zakon to nacisk przedziwał, myśmy dziewali od wieczor 5 aż do na drugi dzień rano 4. Każdy odtrak, każdy pismo, każda szmuszka je so precizowała, a cele na końcu to nawoda prawie ludzie, że to od swoje czynimy. Tutun zakon jeli moim skvalima, a w unią miestem tak uzrowiony, że on wobzamknie jak mane. Tutun zakon by najskierej než płaciłość miał aż do toho dna, gdyż nie będzie jednota niemskiej. Also nie krótki czas, no jenež pół lata, dokud te są paralelne, wtedy iżo w tym parlamencie ryczyli o jednocie niemskiej. To ryka, że z tym by się tutun nowy serbski zakon na tej centralnej runine jako nepłaciwy stał, aby jenož pół lata existował.